Khapangni takhuk tei bukhuk song, Siniya Nukyani channel twi ang Anando Dulal Jamatia nirokno lamsogo. Phaidi hinkhe chwng kaisa thaigo sokphaijak, a thaini mung wngkha Hadupa kami. Hadupa kamini takhuk khoroksa bo bisi brung brungno omo hai mui kwthwng thai kwthwng khaikhe number one narwgwi tongo. Phaidi chwng o takhuk bai kisa kok sai nailainai. Phaidi hinkhe chwng takhuk bai kisa kok sai nailainai. Takhukni ganago chwng phai sok phailaha. Takhuk, takhuk nini sinimung kisa rwdi. Ani mung wngkha Mostan Jamatia. Hinkhe takhuk nwng mui kwthwng thai kwthwng khaigwi nwng number one si sema rogo mai tongo hinkhe, hinkhe semago nwng bwswk aje makha takhuk kisa nwng sai khwna rwdi. O gangla rok, tomato rok, kopi rok, rubia rok khe tong phalwi 25-30 hajar swk maha. Hinkhe takhuk sema nwng mai khaima rok bwswk makha? Tin kanigo 60 mon hai rok maha. 60 mon? Hinkhe taklaile takhuk nwng bwswk bwkhago mathothok wngjak? Taklai ba samaliya mane watwi rok phailiya ba swk posol bo swk hanliya mai rok hanliya ba ta bwswk rok manai sagra manliya. Hinkhe sema sai kom wngnai ta? Bo to samagraliya mane raphoro ni maphoro maphoro sama sina. Hinkhe takhuk nwng nini samung busy go chwngno jora rwmani bagwi nono hambai. Hambai. Hinkhe phaisi thanglaisinai chwng. Omo hai mang sima news mati sing hanya hanya. Hai mui kwthwng khaima rok, musuk kuphur kosom khe bama rok, tei para rok buri thwima rok, tei pungma ba bama rok. Omo hai news hanya hanya mangwi ni ang kuchuk kamali omo hai bidi ang kama sinai khe kamali ko. Bahai wngkha bwsang? Bahai wngkha kwthwi. Omo hai news hai hai rok no nono tobodi hi ang assistant na. Ba, tini le jolijak sana news hai hai rok jai gori. Tamo se tini aswk jolijak tong. Tongo gana no. Ronai tong roi tong. Ole boss. News kwtal de. Boss. Hello. Ang reporter no. Phai tong akong, phai tong. To, to, to. Ngar sini. News kwtal magwi yok khan tini. Phai. Ang loge. Breaking news kwtal norokni bagwi tobojak. Bukhuk khoroksa buini dophani borok bai chasmai chagwi bwsai bwsano khibigwi o nukhungo phai sokphaijak. Tabok nirokno ang mangpili phunuknai. Chwng boloi boni bwsai, boni bwsa, o takhuk bai chwng kok sai nailainai, boni bumung twmaro bo chwng. Hingke takhuk nini bumung tamo bo? Ani bumung Kwchwng dai. Hingke nini bwhwi twma khe khalai lang bo? Ang bono mungsa si khaiya, boni musuk twi si tongno. Papa si ano agi yakai phai. Hingke norok khwnai mankha na? Hingke aswk kaham khe tong rwjagwi chwng rok roi tongjak se bahai khe o bwrwi khar mankha. Hingke phaidi chwng o chwrai bai chwng swngwi nainai bo bumano khatangjagwi tongo. Hingke sikla nwng nini amano de khatang? Belai de nwng khatang? Hingke nini ama dogar phiyokliya de ba? Naidi, takhuk tei bukhuk song, bo aswk khe khatangjagwi tong bumano, hingke buma dogar phiyokliya. Aswk 7 bosor boyos chwraisa rokno bahai khe buma khibigwi dogar beregwi tongmakha. Phaidi hingke chwng kok sai nailainai. Dogar phiyokdi! Oi, dogar phiyokdi! Oi! Phiyokdi dogar! Hingke chwng bukhuk bai kok salaiwi nainai. Hingke bukhuk nini mung twma ba? Sibani. Hingke nwng bahai khe bwsai bwsano khibigwi phaimakha? Ani bwsai bwsa kwrwi bwle. Tabok hingke kagwi tong bwle nini bwsai bwsa le? O, ani bwsai bwsa ya. Omo se ani bwsai. Hingke nwng nini bwsaini mai kutung kutung sungjak, aswk mui kotor kotor sungjak, nwng chaga muchungya? Ang boni no cha muchungya, ani bwsai no se ang cha muchung. Hingke nwng bophoro ni simi bo bai omo hajak laikha ba? Ani bwsai bai ba ang je ang hajak ni seng phuru ni sing hajak laila hako. Naidi takhuk tei bukhuk song, bo si boni bwsai phu. O phataro kagwi tongnai thakla bugwi, bo khe boni bwsai bwsai ya phu. Di hinkhe chwng tei khoroksa bai kok salai di hinwi. Hinkhe nwng Kokborok de ma? Kisa kisa man. Hinkhe nini bumung tamo? Ani bumung kha Dipok. Hinkhe nwng bahai khe bo bai sini lai kha? Sori phangma jaga sini lai kha. Hinkhe nwng bono bwsai bwsa gwnang hinwi siya de? Ang khe siya ni, bo ano sikla hinwi se sao. Hinkhe bahai khe nirok bo bai mili lai kha puila? Sori phangma jaga o mili lai kha ta. Hinkhe tak bo nwng bo na sinai hinkhe nwng nana? Ma na sinai ta. Hinkhe chwng bukhuk bai kok salainai. Hinkhe bukhuk, nini bwsai bwsa oro nukago boirogo kalai tongo. Hinkhe nwng oro de tongsinai, hinkhe ba tude thangnai? Ang ba ani bwsai bai tongnai ko, borok le ani bwsai bwsa si wngya, hinkhe ba ang tang thangnai ko. Hinkhe bono nwng tei sini sokliya? Ani bwsai bwsa si wngya khe ang bahai khe sininai bo, hinkhe ani bwsai ba. Takhuk tei bukhuk song, nok khwnai ma khwna, bwsai bwsano siniliya kho bo. Hai khe chini dophani bwrwi rok buini dopha bai gwdalwi thang khe chini sinimung kwmagwi thang sinai. Khe nirok Siniya Nukya channel no kwrwngwi tongdi. Ani bwrwi hinkhe de khwnai sasigwi bogwi waiswi yang tlang thang khamung. Hakhe chini dopharok kwlwgwi tongo, wansukna rwngya rok. Hello. Tati phaika rwngliya de. Phai tongo, phai tongo. Chwrai tong hakhe mai bro suan kosto ma khnaya de. Bo si bwhwi no bui tlang tenai su bwhwi ya khe cheng khe si. Chwrai phana kasu bole. Biang mai kaisa twi langphang guri guri. Tati phaini khe phai rwdi. Dekho. So phaise. Ang nono twmai sakama. O bwrwino swprak twlangnai hinwi samale bo.